Ya Abdallah, wa ya ayyuhal muslim, Alla kome silami, wallahi ansit ilayya, tenkandi katinga wallahi. Al-yawma ukallimuka wa ukhatibuka wa a'idhuk. Lenkin paya an ce hillen maxunni, a pinga masala hillen maxunni, nga nga junu. Min babil maw'ida, gelli kabanden pulakinga maw'ida muhimma mu'athira ilayk. Ne woron kulla kuna anten kani koy, wa betinten kan, kawa batenya bakandi. Ceta amal. Gira ɲaxare, gira ɲugo, xasime honne sa, wa'tabiru, a ga nan taxasi honne. Ya ulil albab, ya ulil absar. Haqil suru dunko, ŋalana suru dunko, xa haya ga nan taxasi honne. Xasi ko wona komera, xoron ken wallahi quoi. Xaron ken wallahi de, ce xasi ko na komera on ken wallahi. Ke digame konne na maxan toro, Alla n kanne ke, mana taqwallah, Alla n kanne ke di, hotana koy. Alla n kanne ke ne, Alla ɲameri xanu na kumbitu, ala qadri ma stata'ta n ce kon kempa. Aro Alla kutanta hinna kun toxono se konti kennu quoi. Mais kelen ka xa ku Alla n kanne ɲa, nta xa maxa, Alla n kute ken ke ɲana xa maxa. Alla n kute a xa xo benten ni ke ɲari. Alla n kute a xa ɲaxani ti ke ɲi, xa Alla n kanne. Ce, xa sigi de. Xa sigi wona tonŋu ko mera, wona mede ma tonŋu. Xa sigi ke ŋa wallahi, islam lo ga ma mede ma ti tonŋu ko ne ŋa wallahi wa bone. Wa hele kene. O ga ma me dema, na me ɲa meri ti tonŋun konne ŋa, na Alla xallen ko mera. Tonŋun ni Alla xalle ke, an ke xalle hewo, amma xalle an pawa xalle he, an qabila xalle ti. Ha? Tonŋun ni Alla xalle ni, الحق من ربكم فلا تكونن من الممترين. Tonŋun ni Alla xalle ni. Gira ɲaxa de, gira ɲugo. Ce sigina ke kokoy. Ce, a ga kun maxa kelenki. An ke maxa an ke bana ɲexi. Yexun na an ke bana yexun ŋa. Ha? An ke ŋa na yi an konpen da, an na an ɲaxe a ga na ga konpon da ga salon da ga matalanun da ga berun da ga hara ga ŋununu. Ce, xasin ke na ke koye, min babil ilm. O ku cene tuwaxun digamu ɲa yi quoi. Tuwaxun digamu. لا أقول من عند نفسي، بل من باب العلم. O kunto kono to yimbe ko tuwaxun digamu ɲa ni. Ce, meni ke ɲi. Ay an ken konpe ho ga dangi dan ken da ɲaxaro, an ke xa kun konpen po xa ken ko dunay. Kamero ɲaga da kun konpon ŋa, tolo ɲaga kuma xa kun ŋa kamana xa ho su bagandi do sella. Har xa kapale ma xa kun ko no dunay. Ce, yagun xa. Yagun mene. Yagun mene. Wona metin, أين الحياء؟ Yagun xa. Wa Alla n kannen xa. Alla n kannen ŋa keri. An ken dan ka gumen ŋa hoho yi, a ga konpen da ga salon di kelen, a ga ken ko no dunay. A ɲaxare ŋa na basanu be a ga na, yani, iraŋo be nurondi, an da toxonu be rondi, an da, yani, yamba hinu be rondi, a na kun bagandi do tolonu kama ɲi me a dayus. أيها الديوث، اتق الله والله راقب زوجتك. Koni, ce, serenge ba yogoni kelen kin xa ɲa dayusu ŋa. Yugo be ga hajun ti kore, i ya kenga lampiri, an ga kamana yamba, an ɲi me ga talande mana yamba ŋoni. Ce, a ga ko ara mbendi. An ga na ke ko na tan sorombi, o ku di sorombi no, nto sene to ni gamuni. Alla ke kora na ɲama, mu'min Alla gari mu'minun khiri biran ba ti, i gari du kusi baka mbe ni koren kisi. An koren ŋa ma kisi baka mbe ŋa, an de gawo. Ce, a ga kun be kelen ga, a ga kun ŋa na, a ga kun maxa, a ga kun na, a ga kun bana, a ga kun ŋa. Ce an ken dan ka gumen ŋa hoho bagandi kelen kisi turun kama. An ga xoro la gana, an ga kitu la gana de. An ga tu mushkila ni kan ajib, wallahi, musiba, wallahi. Musiba ɲa ni quoi. Mais an ken ka gumen ŋa na halla, na yiri ko tabe. Parce que a ɲa yogonu maxa xo, yani, la ilaha. Alla mo wara ga kundu. Alla ya bo junu maxa, wallahi. Alla ɲa bo junu maxa, Alla mo ya bo junu maxa. Mo wara kundu. Alla mo wara kundu. Alla mo to menu maxa. ولكن الأنفس ضعيفة. Yonginu ko lampu muru. I lampu. Kan moxo ni. An ken ka gume. Ken ga na gelli halle jamanin palle, an ken ga na ken gemundi. An ga na ken gemundi aéroport ŋa. في مطار أو في محطة, na ga gemundi aéroport ŋa, wala mobili ngari ŋa. An ken na buga nan du tazi, nan du yamba, nan bugu. Na daga ken gemundi. Et puis mushkila kan xay, kana kaba ku ŋare. Alla n kute ni kan xay. An ken na illa an ka gume, Alla kulu nan ka gume la kundi. في الخارج أو داخل المحطة. An ken nan ka gume, an na ken ŋa embrasser. Jamandi. Aéroport ŋa, wolma aéroport noxo, wolma yani mobili ngare, wolma jamandi an ken ka gume ŋa ken ɲa embrasser ni. Yogon ni kay. He, a ga kumpa ŋa la kumenu ga kamani yogo ke bagani sella kelen gi gana giri ni du filme ni ri ka gumu mbo i bagani ya i gan lo ra kundi, i tanu ɲa kiri ya kusubani, ya i taxuni wure, yani kompo noxoni, ya ho bagani ce, ke ti koy. العبرة ليس بالخارج. Ye ke ti sella ke koy, taxa sempe sella ke koy. O ku ya ke sella ke ti koy. An ga ɲini ho gebe a kelen gi yogun cella ŋa na ŋeranti ya ga ɲan xa. An ga na ri kompo noxoni, gana ri kompo ni du mana gana kompo ni. An ti na horonto ya gor kompe. Horonto. Ce, yogoni noxo ɲa koy. An ga na ran konpe na ɲaxi ŋane nunga, yogo ni nune. Sella ke. Yogo ni konpe ni, an da an kagume ŋa na konpe ni. A ga ga moxo be konpe ni. A ga lungen konpe ni, ke ɲa ni yogo ŋa. Suturandi. Mais a ga ga me woyi bana, a ga ga me kono dunayi. Na ŋusi taxa ku ɲogo ni ke yiran londen do, to horen do ndo, embrasement nu sella ŋa, a ga ga me embrasé situn ga ma. A ga lan kuten ga ma. Hara kan someni. La ilaha illallah. Dayu sa dangi ke? Ha? An ke na remero ko to sibo kana ken ko dunayi. An ke ɲara kana lay. Ça fait kiyan ko ko dunan kanen ko amen di dunan ko. Parce que kiyan ga ba ga gara imbeli. Ke hiti sa, ke hiti. Wallahi billahi ke hiti yuma. An ken cella ken ta ɲogoli ŋa kono kuy koy. Ken peti. Parce que hoge bano kelen ki ya du sella limoni ɲogondi. Ha? An gani ngari muɲun to sella ŋa kay ndar kompon bira ma tirinya. He, yogono no ɲa kompe ɲani. Kompe ɲani sutura ɲani. Woy ba he. To mure du ko ŋa he. Wosi ke tira londe ke. Ngina halle anda iri nga gamundini kundu nga embrasser ade kan tempa nga sunula jondi nga embrasser ni ay la kuloni la kundi ni la kalona ra kundi. Ce kempe. Ay, ayna al haya. Aga nanke nga yagunu wallahi ma, wallahi ma, wallahi ma qabiltaha wallahi. Amma dum te. Walam tuqabbilha. Amma embrasser me. Aga ɲanga ɲagunu. Bira ɲuwa me embrasser ne ke selle. Ce, aga na kiyenu nga embrasser. Aga lingara laga ɲi lara kendi. Noxondi, sere suntuno. Ha? Mais an ke maya gwallay. Amma yagu soronga. Allah. Amma yagu Allah, amma yagu soronga. An na ɲaxar ke embrasser jamani. An ke maya gwalla, amma yagu soronga. Yagun tam. Wa diina nti sere be ra, sere be nti yagunu koy. Ke, fare ni ke ko alayhi salatu wassalam. Haramare me nga ma yagu wallahi a wo debere. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. An ga ma yagu a wo debere. Yaxare nga ma yagu a wo debere. Yugo nga ma yagu a wo debere. Ha? Yaxare ga sikki, an ke nga kina embrasser ne, tanke na ke muni kinga, ti ken da lameri, an ke yugo ga, an ke na ɲaxen pama, maxa mengiri, a ga na, a ga kunti to ga na ke ko bana me embrasser. Ken an ke ni ken nga embrasser ne sella ɲeyi. هذه المرأة بزية والله. ورجل بزي. الزوج البزي معها. Ken yaxari, yaxari yaxu loxe ɲa, a do yugu yaxu loxe. Wallahi billahi. Nke kono kunda ko karama kuma la no ga doro. Wallahi billahi, lunge ta konne ni, nxa wallahi tonŋuni. Parce que a ɲaxu, a ɲaxu kita ke, yani, wona ɲa kita, yani, i xo yaxa ŋuye ɲa gani ke. An ke nga kamana ndiga an kina, embrasser an ga la kolo ke la kendi. Ti biram da ke linten bay, a ga gila por nga, a rinten pa kundu, a ga gana kompondi, a ga ga kompon war bagani, a ga gana hara ga yira bagani, a ga ni bagani sella nga, a ga na ga yira mulondi, a ga ni koy sella nga, a ga gana ga basal londi, a ga na uniforme londi, a ga ni koy sella nga, a ga ho wori, a ga gana igena ga iga no ga ni bagani, a ga gana isaka, a ga na koy soronga, a ga gana gila ga na koni, a ga gana jogon kita, a ga na ga noxonu filmer, a ga gana ga noxon tongeni, a ga na ga jogon filmer, a ga gana i gari, a ga sununte ɲagane, a ga na kuɲire kun filmer, a ga ɲagalinte gane, a ga ni filmer, a ga ga ho ke lenki, ya filmer ne, a ga na ima in kompeni, a ga na ga ku peuple ɲira, ku kasan ku ɲira, a ga ni filmer, a ga ni goro dunay, geto nara ga ra kundi, a ga na mera kullo mera kundi, jaman na si hori toro, ya kamana ga filmer, ku vidéo ne, ku film no habe a ga ga deber kundu, ya to ga halle dunay, billahi. Ya golli na ga halle. Inta si koy. Ku filmer nti sikki hara ga kallen palle. Soro men me kelenki, i ga ku filmer nde ber kelenki. Ga to lo mera kun, iri me embrasser. A ga yaxare, ngi da ɲaxare, billahi kuna halle, watrin tanga mani misike vidéo uten nan kara. An ga daga, an ga ke, an ga daga, yani, an ga daga, an ga ke, ke ngi nan ka, kuma an ga daga na ke, yani, taqbilu na embrasser jamani, na ga kibaru bagani sellan kama, kotaren to, a ga kunte na daga islam wa. Silami ɲa ga silami lambunto ɲa ga. A wunte na daga limanan ga, limanan ga be ga limanan ga lambunto ɲa ga ma. A wunte na daga ga kotay. Kota be Allah gana xanu, a ga gana ri na l'islam o ke mo ta ga suma kota be ku viron be na ga gani na kaso ga nimisi ma ga nimisi. Na da mu ngari mantarni. Nimisi ngari mantarni ba. Ona metina sare kumbele. Nimisi ngari mantarni. Sere su ni tuubini kati Allah subhanahu wa ta'ala, ho buru binu ga dangi nan came Allah ampide, mani mani sanga na tuma debere. Hari ajan lengo ajan birambe. I ga na i duna filme num pay birambe, i ga na muna ni hinu kason pay kubeni ga dangi bire no gondi da. I ga na muna da, i ga na ri hay gani ho suru be deberi. I ga taxu masala daga masala suru be ko, i ga mo ko sira, i ga ni kamana, i du sutri ga keno Allah no go be kunno kumendari na a, o ku ga na toro biren dangi kuno ku golla deberi kude. Indari ho bure be ngari, ga manam pin be deberi. Ina ti o ku ga ne to ma ku deberi. Canga ma har ni misike dunari, an ga na ranga da no ranga ni misini. Nga na tuma ke ho bure mede. Ho bure maɲa sa. Nti ho bure maɲa. Na ɲaxen nkubula. Na ɲaxen ŋa murase jamandi amana ten. Ho bure ɲani. Fitna ɲani. E pala nkute haramen tangine. Haramen tangine. An da ɲaxa ŋa a ga filmenun bagandi kompo, na ga kompo, bara ga kubu an sellenga. A ga digan kanu, a ra kanu digamu, a ga ga kamana, a ga yiramun bagandi sellenga na ŋusi. An ko, an kina kompe, man an nan ken bagandi sellenga beren kama. Hari ŋuna lew beru ga saka beru ga ma i ga jong jong katu ŋa kuntu abaka sellen ŋa kene. A ga joxu noxo, a ga gon filmene kati dunai, duna na ga ŋiri, i go ŋuna lemu ŋa jongin joxeni, an ken xa ŋuna lemu ŋa jongin joxeni, a ga kun filmene kun ko dunai. Ce, yogo ɲani ke ba mbeni. A ga kuna ke sutura i ko, a ga me woy bana. Na ga koy do dunai. Ce, fo wano hebe kan xoto ke sui, parce que hari ka palle ma ko kele ya kun filmene. An da an ka go me ŋa beren ka maxa, a ga sunna ro ferre an ken kamana ken xannen kutuna ken filme. O hake a ke lenki. Wuro be o ga na lenki, o na ken wuro, o na ilanu. Kayfa tu'lin? Na ko da ti lenki wano. Xibaare ŋa no ke lenki. Kompe na deberi lenki. Xibaare ŋa no ke lenki. Kuncuna bogu dunai. A ga kunna mula ga na koy nan ta ga kunna ɲexe ba. Ol ma ga na mula na meni koy. Allahu akbar. He Allah. Allah ko na lugan. An nuru. Allah ko nuru na tu goliya. Wala na meni ko Allah jodi. An ke dele meni ko Allah jodi. Ke yugo na ngir kina wuri subgane ke yugo. An ke na ille si xara an daga imbeni do ke ya xara sababu. Do bere ma ma Allah koy. Do bere ma na ga giri ke Allah kuta ga kamani ke Allah kuta. Ce xara kuraga kun jin mo xoranya koy. Allah kuteni ke de. An ke be ga ke ŋa la yaxa ŋune. An be ga ke ŋa la yaxa ŋune. An ga n kina kompo, an ga n kina yani soxora, an ga n kina yirani yira londira, an ga n kina yani joxe, an ga n kina. La ilaha, ko mangan tampi. He. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ويحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ويحسبون أنهم مهتدون. I kunna si me kan non tanya. Et puis du koy ɲan quoi. Et puis Allah ti du koy mula, Allah ti wosi mula. Maxa wosi ti an kompe ŋa, maxa wosi ti an kompe joxe ŋa, maxa gira ɲaxare, maxa wosi. Parce que yaxaru wosi ni ba kalen ke, nke xalle, nke kina kompe, ni kundwa, nke kina komina, parce que wosi ni me ya ho ni xallen koy, nan ke xallen kundu, nke xallen sire, i ga wosi ni me do me kompo ŋa, i ga wosi ni me do me kompo baru ŋa, nke ce, na wosi me yira loni mo. Eh Allah. Ce, kungo ŋo xanne ŋa ke ga ti ke kungo koy. Ce xaburun kungo ŋo kama. Ce wolle simi lagara kota baru ŋa. Ce won kenu woyun kinu ŋa wallahi. Ce xoron kenu gollu benu gere woro du kani rege ba. Ce xoron kenu gollu na maxa bono du koy. Xoron kenu gollu na maxa bono ku toxo mure. Xoron kenu o gollu na maxa bono. Du koy na haramar min gollen bono dina. Wosiye. Nan du koy. Nan du koy, nan ɲoxun koy, an ɲoxun linŋo, an kompen cireni, an ɲoxun linŋe, an ɲoxun promote, an ke ɲoxun linŋe, an ɲoxun nemanten ni ce, an ke nda ke vidéo hayero ke, yani vidéo jongero ke, photo wutero ke, vidéo wutero ke, ay lev kondero ke, ri kondero ke, yani, yugo gemundera, embrasser ma sella, ce, ken ta ɲoxun linŋe koy no kura koy. Ce, an ga na dume yogo be noxon dani, ken ɲa ni yogo liŋe. An ga sebata, an ga sebera wure, an ga lemun jara. Ma hay ke, yaxar gi ba ke lenki, ya hay ke embrasser ma i sella nuku, ya hay ke lenki gana i kinanu, ya kamana koy nanti kun kino, iri kino lingeni, i ga kono dunay. Kuri kinanu, wallahi gana sonkome koto sangana ngeri vium vium ani kon kone mi kan. Ce an ga ma dalla yogo beri ke ɲogo liŋe koti. Gare ɲani. Ce koy bana ɲogu, xasu ili ɲogu. Sina bana ɲogu, ke ɲogu liŋe ɲani. Anti gare ŋalla. Walla ke liŋe. Amali go hila fo kan nan dalla yogo ɲani. Ce soro ni tampile sine, tanjige sine yogo noxoni. Ce kuwani yogo liŋen tu manke nan xallentu. Yogo liŋe ni kompo xora, yani saxe ke. Yogo liŋe ni embrasser ma ke bana sella nunga. Yogo liŋe ni ti tanke ŋa basa xorono de ke an kina kompe noxoni. Yogo liŋe ni ke ɲe. Ke, a ko a xa, an ga kamana xa dunene walla. Ko tarinto walla no kenda soxome mange tanti xeeri. Mange ti an ke gella lege kompera mayra meron. Na to kota sa mange ni informe ko angeri ko dunay. Kota su mangeri ko lenka kompen kuna. Kota su mangeri bere ɲere mangeri, yani kuwa tanara kama. Yani mangeri dara tanara kama. Kota su mangeri an kompen ɲere ma, mangeri ko nanti lenka kompen kunday. Kota su mangeri ran kumbaro ni ma, kota su mangeri ga, mangeri xibare tana koy. Dunari nan taxa lenka kan ke, dunana ngeri lenki. An ni dunya film wa dunari. An ni, yani dina ɲa théâtre ŋa. An ni duna ɲa théâtre la. An ke maxa li théâtre ɲere, ali du koy dunay. Ce, ali Alla mure ko, an ga ma Alla mure, laxara kota mperdina. E pa an ga ma laxara kota muru, wallahi an ga na taxu na laxara kota muru, ti ke Alla kuta na mberi. Parce que an yimbe ŋa no, Alla di yimbe taga na kina, ari jahannaba taga na waran kane, ara janna taga na waran kane, ari xiyaru ndan na sugandindi, an ga na kille be sugandi na ŋalla no ɲe. I be intan torono. An ga na kille be sugandi na ŋalla no ɲe, intan torono. Awa kita ke gelli an ke ŋa na yan ki ŋarjana ga sugandi no ke du koyero ke yogo ay. Gelli yogo na arjana murkile ko maxa kunda ke hiti arjana murkile re. Keni na Alla kuta. Yogundo sange, yogundo wose, yogundo Alla kute, yogundo du koye, yogundo torande. Ha? Ha? Kebe ganti ke malan ke ni kene be. Yugu dayus, rajulun farigh, albadhi, la yastahi wallahi wala yubali. An ke nta har suguna ɲaxen. An ke ŋa ɲaxen ŋa embrasser mane jama ɲa non. An ŋa ɲaxen ŋa embrasser mane sella ɲeyi. An ke ŋa ɲaxen ŋa embrasser mane siturun kamma. An ke wallahi anti sugunu. Et puis yagu suntanga wallahi. Yagu Alla nan ke no Alla. Tuwaxun digamu ɲani ke koy gela gana ga geme. Tuwaxun digamu ɲani ke. Ku biro gana bo kota su. I gana sakiro dunay. Duna su ga kamani ŋari. Kota ba nani misi an gana tanga ke golle deberi. Ani koy duna ke. Ntini bana bana ŋutu kune ga jonge satun gama. Ha? An gana raxa so kota be na ɲa, silami xote go kota na ɲa, dina gume kota go nan xoto na ɲa, silami xore go kunda na ɲa, yani sunna gume xore salafi go kota. An gana ŋari kota ni ko biro an gana ŋari kota su. E ce, ngeni misi har ke ga daki golle deberi. Ce, be so ani misi ni koy. An ga mani misi ku wajundu wallahi nka kalendar kota, kasunara kota be. An gana Allah batten kanu kota be, kota be antan nara. Ce xara mo xore, usay xore. Ce an ga tubi sagana Allah. Xasi go nan tubi on keno Allah. Wona wosiyen do du koy ngara on keno Allah, wona yaxarun tanga, wona yaxarun korosi, wona yaxarun dinan korosi. Ce an ke nandu yamba, nandu parfait, nan bogu na gan kina gamundi na ke ngamro jaman no. Ti ken islam xuni. Ti ken yoxuni. Yoxun lingendi kiya kono kuy. Ha? Yoxu men men sella na linge ngeni ko yage. Xay gana kompe anti nan paxari. Kortunya gor kompe no. Aga gama gemu kompe. Yoxu su kompe manya gama lunga sella man beti yoxu. Ce kompe ni yoxu koy sella he. Sella ke heti. Sella ke wor sella nungeri kelenki koy. Nga sella nungelle kelenki. Ha, nga ngana no gon kibar mu kelenki an Allah kunana anti ay yoxu heti ke keni hitana. Ce yaxarun do shakwa nga me fi layli wa nahar, sirran wa jahra, gundono bangi rondo ki yaxarun do shakwa ɲa ga me. Yoxu iri kiname, iri kiname, kuna ngana kompe na ɲimen jimte go yaxara ɲimen jimte, ngana kompe no na ga butume, aga simina ga beru, berun taga ni hilloy. Bana saka wuro, bana saka kamuni. Selle nga kuna ɲoxo aga yoxu lingani. Na toxa kompe no bana beren, bana beren kama. Ce xa sebera ara la galen ko mera. Xoron kenu Allah. Xaron kenu Allah, wona Allah xannen, boga ma Allah xannen bere wallahi tina. Antani wono. Allah no gamani khairiya. Jazakumullahu khair, aki xanne da.